Krista Dinchanna November ni som pakhat Anni Pawhin an Tiduhdah ang cheu Anni tu po Krista iso a pathian ngai saka omtum apiang chuan Tiduhdah na an tuarang Timothea pahnih na bungthum chang som pahnih Heroda le thu nei tu chuak swal takte khan mi felte po an thata ma se Krista ero chuan tu ma ati hlum ve ngai lo mi ten chia le thasiat na zalen na nei andu awangin keini po hian Tiduhdah na ril ru kha kan lo pu ve reng theya hei hi a tawbul chu setana ani chu bumtu dot pa twal that le kan unau te hek thin tu ani mishing te chunga chia na thleng hi hmu nuam ati a mang an na hi awan puya mani chia le tha hriat na ang zelin pathian mi te kha rong taka Tiduhdah an ni a kha tak kha bo chia na thuruk chu ani ti kan hre theyang lalpan setana rul puitar hne na ani meiche thla chuan ilu ala ti thitlinganga nangin ake artui iti thitlingang Genesis bungthum chang som panga a atia Christian rul puilu chu ati thitlin sak tarenga ma se shillok na hi hun rei tak dai ani a Krista le hnung zui tu tele setana le atir kau tele heleya alam tang mishing tang rual in kara in be na chu hun top thlenga kalzel turani he in be na hi pathian fa pachunga alo thlenga ani chu Tiduhdah ani a mishing te hmu sit le du lo ani a lungai na shemi milungai ani van miro pui chu setanan ake artui a hliam sakna awangin arong bol na hmun akal san fo angai thina atopa phei chuan miswal te thinlung thunun sakin crossa akhen betir te hialani kha pathian fa te chu zui zelin chiat na le thi na te atwar tira Isaiah te Daniel te le Johanna te khan heng boina tur chungchang hilo soilokin pathian mi te hne an ni tur te setana chu ding changlen tur ang hiala alan thu te an lo soi to ani setanan iswa hnung zui tu te hmel mak na chu diaw lo takin na kalpui zel dona eng le thu tak nar ani a pathian nung hransan ani na apianga mi felte le thu oi te dodal turin swal sipai te an tang rual zel thin vantir ko tluta te le mishing tluta te chu kut in suin an tang ruala chu tang rual hnuaya Tiduhdah na chu ani mirin omten an paltlang tur chu ni setanan aral do na atir ko te fui por ta ang khan a mei a pa te hi abum theile phot chuan van ado na a chuan an za in alam tanga asiam thei vekang ti in angai to a thu tak hi thu ro chhia tele thon tu te nen ngai pol thei ani lo Isua Krista sa khwa na chuan thu tak thiang hlim le pol dal lo chu apuanga thu tak zong turin omte chuan hmu in mani in enfiana an neyang sa khwa na dik chuan ril ru le ngai to na ati phok lek lova thinlung ngai to na ril afan thin lo thang zelin van lam panin a chho sang tial thin